bilten nouvel pour sa Vandredi Sen, Vandredi 19 Avril. Dan bilten tanto, en gran lafoul kretyen i partisip dan laprosesyon Semenn Krwa e servis spesyal pour mark Vandredi Sen. Chairman Nekton i dir sa premye lekspedisyon anba lanmer i en gran sikse kot apard zot letid, in osi en loportinite kot Prezidan Faure in sansibiliz plis dimoun lo danze ki pe menas lanmer. Bilten an detay, parey tradisyon parmi bann Katolik atraver lemonn, plizyer milye pelren atraver pei in ozordi pran par dan bann laprosesyon pour selebre Vandredi Sen. Pli gran laprosesyon ti fer anvil bomaten, me ti osi annan dan lezot distrik, parey Cascade. Depi byen boner, ler nou lekip ti ariv Cascade ver 6h45 bomaten, ti deza annan plizyer group, serten dan zot senkantenn plizoumwen, ki ti pe obzerv Semenn Krwa e ki ti'n fini konmans zot laprosesyon. Semenn Krwa i dapre tradisyon divize dan 14 stasyon ki mark sa diferan letap e soufrans ki Senyer Zezi Kris ti pas ladan ler i ti pe anmenn son lakrwa atraver lavil Zerizalem an Izrael, kot apre i ti ganny krisifye. Pour swiv en pe sa, bann pelren Cascade ti bezwen mont plizyer peron e mont dan bann pti santye ki zot ti aret kot sak bann stasyon ki ti'n byen endike pour fer refleksyon, lapriyer e sant bann kantik. Sak sa bann stasyon ti byen marke depi nimero 1, kot Senyer Zezi ti dan zarden Getsemani, ziska dernyen stasyon nimero 14, ler i ti mor lo lakrwa. Nou priy pour bann ki pe anmenn en lakrwa lour par zot lapenn ek zot maladi. Nou priy spesyalman pour bann malad ki napa gerizon. E pour bokou kretyen ki ti pe fer sa parkour, sa i en moman enportan dan zot lavi. Ler mon granmanman ti la toultan, nou ti anmenn nou pour nou vin priye, akoz Bondye, Zezi in mor pour nou lo lakrwa pour sov nou pese, e nou osi nou pran sa at least tradisyon. Mon'n sanz en pti pe mon lavi, akoz en bel, bel aksidan in ariv mwan. E sanmenm pour war, alor, mon pli o mye pran sa letan la pour mwan vin depoz tou mon fardo la. Mon krwar nou devret swiv dan menm semen osi parey Zezi in fer. Lapak pe vini, nou war ozordi lemonn mannyer i ete an boulvers, annou pran sa pour loportinite pour nou sanz nou mantalite. Parey ki mantalite ou ti a kontan war dimoun i sanz en pe? Dimoun vin pli inik, kanmarad. Dimoun ti a viv byen ansanm, zot pa ti a konmsi detri kanmarad, i annan zot vol kanmarad, vwazen, konmsi zot pa viv byen antre kanmarad. Toultan nou ganny en problenm, nou annan en problenm, nou demann li pour li ed nou, si nou bezwen keksoz, nou demann li pour li ed nou. Ozordi sa zour pour nou rann li en loner. De plis an plis, kot spirityalite i konsernen, i konmans ganny met a lekar, wi. I pa konmanse, me en bon pe letan, mon krwar dimoun pa donn bokou latansyon. Me si nou kapab kontinyen ankouraz sa bann zenn sirtou, mon krwar nou pou annan keksoz ki nou kapab fer ki bon demen. The emblem of suffering and shame. Anvil ti landrwa kot ti annan pli gran lafoul dimoun ki ti pran par dan Semenn Krwa. Sa laprosesyon ti konmanse kot Stad Popiler ver 9er bomaten. Tou laz dimoun ti prezan, zenn konman bann en pe pli a laz, zonm konman madanm. Parmi bann pelren ti Prezidan Larepiblik, Msye Danny Faure. Dan sa laprosesyon, bann zonm ti sakenn a zot tour anmenn lakrwa a en serten distans, e Prezidan Faure ti enn parmi. An kitan Stad Popiler, sa gran lafoul dimoun ti pas semen Francis Rachel e apre pran semen Belo. Apre ki zot ti'n fini pran semen Belo, zot ti retourn anvil ziska kot Katedral Immaculée Conception. E tou an alan, zot ti pe fer lapriyer e osi sant bann kantik pour rann laglwar Bondye. E dezot kote, bann krwayan Legliz Anglikan in mark Vandredi Sen avek en servis devosyon. Sa servis ti dir pour 3 erdtan pour reprezant letan ki Zezi ti fer lo lakrwa. Vandredi Sen i en moman tre enportan pour bann kretyen atraver lemonn. Dapre Labib, i zour ki Zezi Kri ti mor lo lakrwa pour pardonn tou dimoun pour zot pese. E parey tradisyon, bokou dimoun i fer bann pelerinaz e sakrifis sa zour. Pour bann Anglikan, sa i vedir en moman refleksyon e byensir lapriyer pour montre zot devosyon. Pret responsab Katedral Sen Pol, Reveran Daniel Calais, i dir ki sa servis i tre enportan pour zot. Konman Legliz Anglikan i en legliz ki santre lo Lekritir, lo Labib, lo Parol Bondye, nou medit e fer tou nou devosyon santre otour sa set dernyen parol ki Zezi ti prononse lo lakrwa. I set parol ki vreman profon, ki en rezime bann levanzil, rezime misyon Zezi, e se la kot nou war profonder limanite Zezi lo lakrwa. E osi splander son grander, son misyon ki in akonpli. Pandan son ladres, Reveran Calais in dir ki sa bann dernyen parol Zezi i montre son imanite e osi son divinite, ki malgre ti pe soufer, son lanmour pour imen ti pli for ki tou. La, Reveran Calais in met lanfaz lo pardon. Enn parmi sa set dernyen parol i: "Papa, pardonn zot, akoz zot pa konnen ki zot pe fer." Annou dekouver set apremidi ki pardon, pardonnen, i form parti nou lavi kretyen. En parti nou lavi ki nou bezwen travay lo la ozordi. Konmans dan lapriyer, konmans dan refleksyon. I pa fasil pour nou konpran profonder forgiveness. E menm si parfwa nou'n pardonnen, i en kind of pardonnen ki anler anler, ki lo sirfas. I en kalite pardon ki pa rant dan rasin, ki pa rant dan profonder. Akoz sak fwa nou ankor pe koze, nou ankor pe fer menm alizyon, nou ankor pe dir menm zafer, nou ankor pe santi sa fer mal. Alor, set apremidi, annou aprann, mwan avek zot, Legliz Anglikan, annou aprann pardonn bann ki'n mal fer anver nou, bann ki'n bles nou, bann ki'n fer nou soufer. Pour bann krwayan ki ti la, sa tenm pardon i tre enportan. Fodre nou osi nou konn pardonnen, nou konn ede, sirtou dimoun ki dan bezwen, nou bezwen byen ede, akoz Kris ti fer sa li. Si nou tou nou mars ek pardon, lemonn i avanse en kantite, en kantite, en kantite. Pardon i vin ladan, dan leker, dan leker. Selman i annan dimoun i dir ou, non, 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 sa ki'n fer mwan, mon pa kapab oubliye, akoz. Be Zezi ti dir lo lakrwa, pardonn zot, pa konnen zot pe fer. Pandan ki en gran mazorite pe mark Vandredi Sen, bann Temwen Zeova, par kont, zot, zot pe selebre pli spesifikman laniverser lanmor Zezi. En gran group, enkli bann manm piblik ki ti'n reponn zot lenvitasyon, fek fini zwenn kot Sant Konferans Enternasyonal e dan lezot landrwa lo Mahé, Praslin e La Digue pour mark sa levennman. Sa i pour rapel sa dernyen repa ki Zezi ti pran avek son 11 disip, lavey ki i ti pou donn son lavi pour sov limanite. I bon note ki sa rasanbleman ki bann Temwen Zeova i apel servis memoryal, i fer zis enn fwa par an. Pour sa lannen, i tonm sa Vandredi, le 19 Avril, pour koensid avek dat sa levennman lo kalandriye Zwif. Portparol Temwen Zeova Sesel i dir ki sa levennman i aktivite pli enportan lo zot kalandriye. Premyerman, i en lokazyon pour nou rapel ki bann Temwen Zeova i bann kretyen, e sa i en zour vreman enportan. Nou pe selebre memoryal lanmor Zezi Kri. E partou dan lemonn, pou annan apepre 20 milyon dimoun sorti depi Lostrali, an pasan par Sesel, Lafrik, Lerop e osi Lamerik, ki pou selebre ozordi laniverser lanmor Zezi Kri. I en moman vreman enportan kot nou selebre an fanmir pour nou rapel ki Zezi in fer pour nou. Alor, akoz i enportan? Me akoz nou pe swiv sa ki Labib i dir dan Lik sapit 22, verse 19, kot Zezi ti dir nou pour nou kontinyen fer sa an son memwar. E se pour sa, dan sa seremoni tre senp, avek dipen ek diven, ki nou pou fer pase, nou rapel sa ki nou Senyer Zezi Kri in fer pour nou. Alor, i en moman ki nou mazin lape, pardon, osi rekonesans, lamour pour nou Bondye Zeova. Alor, ki bann Temwen Zeova i fer an plis ki sa? Me souvan, se en moman pandan sezon memoryal kot nou lir plis Labib. Nou osi kontan pour pardonn lezot E i en mwayen pour nou osi egzamin nou prop lekor, pour gete si nou kapab pran bann nouvo rezolisyon pour nou fer pli byen dan nou minister kretyen. Prezidan Danny Faure in ganny prezante avek en Labib pour komemor 2 bilyon Labib ki groupman enternasyonal The Gideons in partaze atraver lemonn. Bann manm sa groupman isi ti fer sa prezantasyon kot State House yer apremidi. Letan zot ti pe diskit avek Prezidan Faure, zot in met lanfaz lo lenportans ki plis dimoun i lir e konpran parol Bondye. Ti annan senk manm groupman The Gideons ki ti la pour prezant Prezidan Danny Faure avek en Labib Nouvo Testaman pour komemor 2 bilyon Labib ki sa groupman enternasyonal in partaze atraver lemonn. Misyon The Gideons, ki annan zot kan dan anviron 201 pei, zisteman, i pour partaz Labib lafwa kretyen avek otan dimoun posib, ki ankouraz dimoun pour lir e konpran parol Bondye. Gilbert Pouris, ki en manm, in dir ki kan The Gideons isi Sesel in egziste depi 1985 e ozordi i annan 25 manm sorti dan diferan legliz evanzelistik, an kontan wit lo Praslin. Depi zot legzistans, zot in partaz Labib dan bann lotel avek bann zanfan lekol, lapolis, larme, prizonnyen, zofisye ki konbat dife e menm bann ners. I dir ki zot fer sir ki zot tous tou kous popilasyon. Labib i en liv spirityel. San spirityalite, i pou difisil pour kapab eksplik li. Se pour se rezon ki nou war pour dir mazorite fwa dimoun pa enterese avek Labib, akoz zot napa sa spirityalite. Ou konpran? E avek spirityalite, letan en dimoun in kapab konpran lanmour Bondye o profon, e la i kapab, i pou war sa valer, i pou war sa gou, i pou war sa dezir pour li kapab lir parol Bondye. Toulezour, nou pe ganny bann temwannyaz ki mannyer parol Bondye pe sov dimoun. So, sanmenm sa ki nou konman bann manm Gideons, nou priyorite, se letan nou donn en kopi en dimoun, nou sey eksplik zot, akoz ladan i dir ou, help in time of need, help letan ou dan problenm. E apre i annan bann karakter ki en kretyen i merit viv pour pouvwar ladan. Msye Pouris in dir ki se zot biro prensipal ki baze Wisconsin, Lanmerik, ki'n anvoy sa Labib ki an Angle pour prezant Prezidan Faure. Sa Labib i a kapab ganny servi konman en gid dan bann letan difisil. Chairman Nekton, Rupert Gray, in dekrir sa premye lekspedisyon anba lanmer konman en gran sikse. In dir apard koray ki dan en bon leta, i fyer ki sa lekspedisyon in kapab ganny servi pour sansibiliz bann pei atraver lemonn lo danze ki pe menas lanmer. Msye Gray ti pe koz apre son diskisyon avek Prezidan Danny Faure State House yer apremidi. Pandan son rankont avek Prezidan Danny Faure, Chairman Nekton, Rupert Gray, in donn en premye kontrandi lo sa lekspedisyon anba lanmer. En traze ki ti konmans le 12 Mars e premye plonze ti dan zanmirant Alphonse. La bokou ti kapab temwanny sa moman istorik a lenstan menm, atraver bann zimaz ki bann pti soumaren ti pe filmen e retransmet. 200 a 3000 met anba lanmer, sa lekip in kapab anmas diferan santiyon toudilon fon lanmer dan rezyon Aldabra, Alphonse e Farquhar. Msye Gray in dir ki dan bokou landrwa, zot in vwar ki koray i dan en pli bon kondisyon ki zot ti pe ekspekte, konpare avek serten lezot parti losean atraver lemonn. In dir ki pou pran letan pour rezilta mazer antre, parey pour konnen si zot in dekouver nouvo lespes, e sa i riske pran 1 a 2 an. Toudmenm, in dekrir sa lekspedisyon konman en gran sikse. We got 1,200 samples from the ocean floor around the three places where we were based. That's a lot of samples. That includes about 100 different kinds of coral, and the information we will draw from that in terms of the condition of the oceans will be important. We found that in many places the coral in the Seychelles is in better condition than we thought it would be, which is a great finding for the Seychelles, and equally an important contrast with some other parts of the world, which is not the same. But the information that we have gleaned will enable governments to make policy decisions and regulations about how we deal with our oceans, what we do to them, what we take from them, and what we don't put into them. Particularly plastics, of course, which is a very big issue, as you know. Below the ocean surface, it is Ladres Prezidan Danny Faure ki ti fer 124 met anba lanmer ti ganny latansyon plis ki 110 milyon dimoun dan plis ki en karantenn pei atraver lemonn. En ladres kot i ti pe demann aksyon konkret pour protez lanvironnman. E Msye Gray in felisit Prezidan Faure pour sa rol enportan ki in zwe pour sansibiliz dimoun lo danze ki pe menas lanmer. In dir ki letan dimoun i tann lo la, sirtou dan sa fason inovativ ki'n atir latansyon bokou, sa i a ede form lopinyon piblik lo kwa ki devret ganny fer. He must be the first world leader to basically say, "Wake up, everybody, we're running out of time." And his phrase that I came away with was, "There are no more excuses and there is no more time." And that's a message that needs to get worldwide. If the governments of the world, all around the world, don't get the message from their general public, then they're not gonna do anything. When the general public say, "Do something, or we're not gonna vote you out of power," then they will act. So the role of the public opinion is absolutely crucial in saving the ocean and bringing under control the way in which we live and exploit our environment. Without public opinion, it's not gonna happen. With public opinion, it will happen, or the governments will lose power. And that's a message that always works. Msye Gray in dir ki pandan zot diskisyon, zot in osi koz lo prosen ekspedisyon Nekton, e in dir ki Prezidan Faure i a kapab ed zot pour konn bann landrwa priyorite pour plonze dan rezyon was Losean Endyen. De fiy in ganny retrouve byen, apard en pti pe blesir pa grav, apre ki zot in perdi lo trail Salazie La Misère. Sa lensidan ti arive yer. Lapolis ansanm avek zabitan Souvenir in konstate ki enn dan sa de fiy ki'n perdi dan bwa Souvenir i byen. Sa dezyenm, dapre nou kameramenn, ki'n osi ganny en pti pe krose, i ti avek lazwa ki bann dimoun Souvenir La Misère ti akey bann dimoun, sirtou bann zenn garson, ki ti'n mont dan bwa pour al rod sa de fiy. Dapre en kominike lapolis, sa de fiy, enn 17 an sorti Baie Lazare e lot 18 an sorti Anse Boileau. Ti sipoze annan kat zot ki ti pe fer en proze, me sa de lezot pa ti vini. E apre en letan ki zot ti pe marse, zot ti remarke ki zot ti'n perdi e zot ti telefonn en paran ki ti enform lapolis. Sa ti dan ver 2 zer apremidi e toudswit lapolis i dir ki zot ti mobilize, enkli lisyen, servis ensendi e sovtaz, e mont en loperasyon pour retrouv sa de fiy. Antretan, dan kominike Souvenir, dimoun ti mobilize pour retrouv sa de fiy. Premye keksoz ki mon ti fer, mon ti demann sa tifi pour mon koze avek sa fiy lo laba, lo montanny kot i ete. E la i ti pe dir mwan koman i, ki pozisyon i ti ete apepre, e ki i war anba. E la i ti dir nou pour dir i war en bis avek en lakaz en pti pe sann-sann. E Yves ti bouze, ti al kot sa lakaz i ete. Apre, mwan, mon ti pran dan mon men, mon ti call Vincent Cani, ki mon konnen i konn sa montanny par ker, e mon ti al anba kannel pour war de trwa bann zanfan, e ti ralye zot, e la zot ti monte pour al rod sa bann zanfan. E byensir, zot in ariv anler, nou reste an kontak pour war ki mannyer keksoz i ete. Apre, en pe letan apre, gard ti vini pour donn en koudmen. E mon krwar dan ver 9 er koumsa ki zot in kapab war bann dimoun. Si pa bann zenn Souvenir, nou pa ti pou kapab retir sa de fiy, akoz sel dimoun ki konn sa montanny se zabitan Souvenir. SBC pou anmenn lanmes Veye Paskal demen, Sanmdi le 20 Avril, an direk. Sa servis pou lo SBC 2, 7 er diswar, apartir Katedral Immaculée Conception. Match Premier League ant West Ham e Leicester City, li pou an direk lo SBC 1 apartir 6 er diswar. An rezilta sa match Premier League ki pou lo SBC 1 demen, Nouvel 6 er pou pase 5 er 45 e Nouvel Angle, li i pou pase pandan half time 6 er 45. Nouvel Kreol, li pou reste parey labitid 8 er. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv.